Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini deg yiḍ n wass-akini, 5 meɣres 2026. Ad qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa icudden ar lḥala n tegnawt ibeddlen ass-akini. Yewwet-d aṭas ugeffur, yewwet-d même ubruri, abruri nwala-t yewwet-d dakini di Tizi Wezzu, meɛna ur yeṭṭif ara, bien sûr, ur yeṭṭif ara i lqaɛa. D acu, uzzlen waman, uzzlen, la wid ibezgen, mi ten-id-mlaleɣ, rziɣ uyan ffɣeɣ ɣer berra, wwiɣ ara ssiwan yid-i, yewwet ugeffur, vraiment, s waṭas. Lḥala mazal-itt ur terkid ara, akka qqaren. Meɛna, l'essentiel, zgelli mi yewwet, atan wwiɣ-d kra n ttṣawer imi yewwet ugeffur, akka tettwalim dakini, ttazzalen waman, yeqqel am iɣẓer amecṭuḥ, voilà, iɣẓer amecṭuḥ i yewwten, nnan tteswira nniḍen, muqlet abrid yeččur d aman, yeččur d aman, axaṭer aṭas, aṭas i d-yeɣlin n waman. Ad d-nernu tayeḍ, tayeḍ d takini, muqlet kan rruda n tkeṛṛust-inna, a wen-id-ibin acḥal i yuli ugeffur akini i d-yewwten. Mazal akka tura, akka tura, mazal lḥala n tegnawt ur terkid ara, donc yezmer ad d-yewwet ugeffur, ad ikemmel akka normalement arma d 10, mazal tasaɛet ɛla ḥsab srabes n tegnawt akken i t-id-wwin. Voilà, donc, acu awen-d-iniɣ, d ass-akini diɣen, d ass wis 15 n Remḍan, 15 n wussan i nuẓam déjà. Oui, mazal d 14 neɣ 15, ça dépend, akken teẓram amek ara ifak Remḍan. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef lḥala n tegnawt, ma yella-d kra ar zdat, ad d-nuɣal ɣur-s, bien sûr. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ma tebɣam ad teslem isallen ineggura ines. Tanemmirt. Akka ad nɛeddi ɣer yisallen n ddabex uḍar, anda ad d-nawi ɣef wass wis 22 Tilɣuɣa, anda tarbaɛt n la JSK ad turar dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa, ad turar timlilit-ines zdat tarbaɛt n Paradou, le PAC, akken s-qqaren Paradou Athletic Club, ara d-yerzun ar dakini. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 10 n yiḍ azekka. Voilà, donc, ad yili tarbaɛt n la JSK theggi iman-is bac ad terbeḥ, axaṭer acḥal ayakini ur terbiḥ ara, acḥal ayaki d les matchs nuls, heureusement mačči d lexsarat, meɛna texdem les matchs nuls, aṭas les matchs nuls i texdem terbaɛt n la JSK. Ad nini kan, timlilit ad tt-yesselḥu, surfet-iyi, dakini ilaq ad beddleɣ wakini, voilà, ilaq ad beddleɣ stade, isem le stade, le stade Ḥusin Ayt Ḥmed, i ara d-tili azekka temlilit ɣef 10 n yiḍ, akka d-tettwalim dakini, azekka 6 meɣres, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Les arbitres i d-xeyyren i temlilit akini d Buxalfa, Ward, Belarousi, akked le quatrième arbitre Cawbi. I la VAR Mecɛiriya, amɛiwen-ines d Ḥemmaydi. D wikini, donc, ara d-yilin ɣer tama n, donc, n yimfaragen, les arbitres n temlilit akini. Voilà, d acu ara d-nini nniḍen, balak ad d-nesmekti kan belli la JSK tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, yecba-yi-d Rebbi tlata temliliyin n leɛḍil, l'USMA JSK, JSK Ben Ɛeknun, Olympique Bexbu akked JSK. Tigi d timliliyin n leɛḍil i tesɛa terbaɛt n la JSK, d ayen ara s-isemḥen ad taẓ ar zdat, bien sûr. Voilà, d acu nniḍen ad d-smektiɣ diɣenni belli iḍelli yeffeɣ-d belli Gaya Merbaḥ xeyyren-t-id di la Ligue de football professionnel, belli d amyurar ifazen deg wagur akini iɛeddan. Donc, aggur n furar deg Gaya Merbaḥ, u yetteddu lhedra, yeqqar belli imahat yezmer ad d-yuɣal ɣer l'équipe nationale. Di tama-s, amek i s-qqaren, Ḥadid ur d-iban ara, acḥal ayakini ur d-yekki ara, même comme remplaçant, même di le banc ulac-it, ur neẓri ara amek ara t-évoluer lḥala. D acu nniḍen, d acu nniḍen i f ara d-nawi, balak ass-akini tella-d la conférence de presse d'avant-match, akken s-qqaren, la conférence d'avant-match gar Zimbabwe akked umɛiwen-ines, akked la presse, ineɣmasen i d-yerzan. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-sɛeddiɣ kra llant winnat akini i d-yellan. Ad s-id-nsel d acu i d-iǧaweb, d acu i d-yenna Mass Zimbauer ɣef temlilit akini i d-itteddun. Ad s-id-nsel. Atan asawaḍ ɣur-s. Okay, again, not easy to Le match nul, c'était ok, c'était pas facile. Playing in Mouloudia is not easy to play. De jouer le Mouloudia. It was a fight game for us, for the spirit. Un match avec beaucoup de bagarres, également, et un point pour l'état d'esprit. That's done. We have to focusing now on Paradou. C'est fini, donc on doit se concentrer sur le Paradou, c'est un match important. On a besoin de ces 3 points. We know Paradou need also points. On sait qu'eux aussi ont besoin de points. New coaches or without coach. Il dit que c'est nouveau coach ou sans coach. It's not easy because we don't know. Last games they play five defense line. Pas facile parce qu'il dit que dernier match, ils ont joué avec cinq défenseurs. Then they play four defense line, then they play 4-3-3, the 4-2, the 4-4-2, you know, 4-3-3, 4-2-3-1, so they have different systems. Il dit qu'ils ont différents systèmes. But we prepare for this. Team is already prepared. Pour ça, qui s'est déjà préparé. Spirit of the team is very good. L'état d'esprit est très bon de notre équipe. No big injuries now, right now. Pas de blessures importantes. So, we all guys on board. Tous les joueurs sont prêts. So we are prepared now. I heard the supporters also come back. J'ai entendu aussi que les supporters reviennent, donc je suis content de ça. Now in this time, especially in times like this, we need the supporters in our back. On a besoin de supporters derrière nous. Fight for us. Also difficult situations during the game. Aussi dans les moments difficiles du match. We need a positive way and then we get also positive result. Ça, de manière positive pour avoir un bon résultat. Thank you for the question. It's a very good question because, Une bonne question. We know how it's the quality in our squad. On connaît la qualité de nos joueurs, and we know, and the players knows also they have more potential like what they did in the moment. Savent qu'ils ont plus de potentiel que ce qu'ils font actuellement. But in football, you have always some situations, some weeks. Et dans le football, it's going up and going down, going up and going down. We have now the example also in other countries, even also in our country. On a aussi des exemples dans d'autres pays où But we have to also be careful about our young players. On doit aussi faire attention aux jeunes. For example, now, if you talk about young players, Ahmed, parler de jeunes joueurs, par exemple, Ahmed, fantastic potential player. Il a un super potentiel. But with time, mais il a besoin de temps, minutes, de minutes. But in the moment, if we talk about Et dans le moment présent, Ahmed, then it's sometimes too early we can bring him. C'est trop tôt de l'amener. Because he's under pressure. Parce qu'il va être sous pression. And if you read now the social medias, all attack Lahlou. He's 20 years old. Tout le monde l'attaque, il a no experience before. Il a pas d'expérience avant. No big clubs before. Jamais joué en France avant. But all supporters attack now Lahlou. How he can improve now? Tous les supporters l'attaquent, donc comment il peut s'améliorer? Or how he can improve? If I bring him on the field, améliorer, si je l'amène sur le terrain, all supporters, oh my God, why is Lahlou now on the field? Demandez pourquoi il est sur le terrain. If don't bring him in the field, si je l'amène pas, the supporters say, why he doesn't play with, les supporters demandent pourquoi il joue pas. With Lahlou. So what we can do now as a coach, we have to find the right moments, even after this. We have good potential players. On a des joueurs avec bon potentiel. But if I brought now, for example, MCA, the young players on the field, they make a mistake here, especially in our club, spécialement dans notre club, the supporters will attack them immediately. Les supporters ont tout de suite les But how we can make improvement without mistakes? Comment on peut s'améliorer sans faire d'erreur? In the whole world, even in the normal business, dans le monde entier, ou même dans le business normal, if you make mistakes, you learn out of this mistakes. Erreurs. If you don't make mistakes, si vous faites pas d'erreurs, and you work now a long time without mistakes, and then you make a big mistake, they say, "Oh, he's experienced, but he made now a mistake." But mistakes is a part of our life, especially in football. Les erreurs font partie de notre vie. In football, is the mentality, also a quality. Et la mentalité, c'est aussi une qualité. If we as a coach not be careful about our young players, we disrupt the whole players. On peut perturber tous les joueurs. And if you talk about now last game, vous parlez du dernier match, which option we have on the bench with experience? On a sur le banc avec de l'expérience. Ekua is not a long time by us. He has to adapt the system. He comes better and better. S'adapter, il vient de mieux en mieux. Teixeira, he adapt the system and the conditioning. He adapt more and more. He comes closer and closer. De mieux en mieux, il vient de plus en plus. So, and the other guys, if you saw the bench last time, you can see, the first option was Akloud, then the next was Ekua, and the next option is Mikey, the next option is Tish, the next option is Cherry, the next option is Benatia. So this is all young players. Without experience, most of the players have two, three, four games. Ils ont peut-être deux, trois, quatre matchs. Not as a starter, as minutes. Comme, so, and now it's the decision. About we bring the young players, we can do it. Like Dada, amazing work. For 6 months ago or 5 months ago, young players, without experience, sans expérience, but they trust him. Mais ils ont fait confiance. They trust the club, trust the young players. Les clubs Because the structure is young players to improve. Parce que leur organisation, c'est d'améliorer les jeunes. It's not young players to improve. For us, c'est pas pour améliorer les jeunes. Big club, we have to fight for more than young players. We have to fight for titles. We have to improve now our squad. We are on the way. We want this. On veut améliorer l'équipe, on est sur ça. But we cannot say now, Issem, he's a ready player. On peut pas dire que Issem It's not possible in all minutes. He can play the 21. He can play the next sometimes games. He can experience like this, but it's not compared to our team against top teams in the league. It's not possible. So this is a different way to bring players on the field. If we are not strong in the moment to bring young players in a good way, because if we bring the players in, they have to perform. No time for mistakes, no time for not performance. If you brought a player now in, a young player, he has to perform because we need the result. So it's a small way, I understand, because I'm a fan from young players. Trust me. But I have also a responsibility about the young players and about the improvement. And if you go in my history, in the past, in even old clubs, I improve young players for big career. Even I will do it here. And if you go now last season, we improve. Si vous regardez la saison passée, on a amélioré We improve Pussy. Yeah, so we improve another level, and we lost also another good players in our squad of experience. So, and now we need time, but we don't have time here. So that's the reason we have to give also our leader, our experienced player trust. Because we don't have another option. Confiance, parce que sinon on n'a pas d'autre solution. Okay? Yeah, but it can be an advantage. Ça peut être un avantage. It can be a disruption because Ça peut aussi être une perturbation. We are not always in a row, we are not in a rhythm, we are out of the rhythm. On n'est pas dans le rythme, on est en dehors du rythme. But we cannot change, we have to accept this. On peut pas changer, on doit l'accepter. And we have to do our best. And if On doit faire le mieux qu'on peut. We talk about the performance, Et si on parle de performance, I think in the most of games, we lead all games. La plupart des matchs, c'est nous qui avons We had always the possibilities to win the game. So we lost a lot of easy points. On a perdu beaucoup de points faciles. So, if I go now in my memories, I think Al Ahly away in Champions League, we, okay, that was good. Lmuhim, win ifehmen kra, yessefhem wayeḍ, la manière de traduire, l'interprétation, akken ṣeɛben, akken personnellement, akken s-yenna diɣenni, ma tfehmem-tt akken ad tfehmeɣ, ad nruḥ ad nɛezzi tafsut. Voilà. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef lmatch ara d-yilin azekka. La plus grande inconnue de les supporters. Est-ce que ad uɣalen neɣ xaṭi ɣer le stade, neɣ ur d-ttuɣalen ara, ur ẓriɣ ara. Ah, iqerḥ-iyi kra dagini. Lmuhim, ḍerru-yi akkagi, ma xedmeɣ akkagi, ça me crée ce problème. Nɛawed, la grande inconnue, les supporters, est-ce que ad hedren s waṭas azekka zdat Paradou neɣ xaṭi? Est-ce que, xaṭer lḥala n la JSK teẓram ar wanda tewweḍ, nwali kan le classement ɣer wanda tewweḍ terbaɛt n la JSK. Attan deg umkan wis 11, tuɣal ar deffir. Tuɣal ar deffir mbeɛd lmatch contre Lmuludiya, akken teẓram ifuk lmatch nul gar snat trebbuyaɛ. Eh ben, la JSK attan deg umkan wis 11 deffir l'USMA. Sɛant kif kif le nombre de points, mais attan deffir l'USMA, terbaɛt n la JSK, malheureusement. Ayagi, bien sûr, ur yeɛǧib ara i les supporters, aṭas n wid i d-yekkaten deg wayagi-nni. Waki tettwalim le classement, Lmuludiya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru, 37 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id CSC, sin ɣer-s la JS Saoura, l'Olympique Boxbou attan vraiment, vraiment wwin-d iman-nsen, terbaɛt akini n Boxbou, attan deg umkan wis rebɛa, terbaɛt Lmuludiya n Wehran, umbeɛd deg umkan wis xemsa, donc tesɛa 30 tneqqiḍin, tezwar zdat la JSK, malheureusement. Ben Ɛeknun diɣenni, Ben Ɛeknun teɣleb la JSK, Lwisat teɣleb la JSK, CRB, bla ma nenna-d, attan deg umkan wis tmanya, 26 tneqqiḍin. Ur nettu kan ad nesmekti belli CRB télémini tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer di la Coupe d'Algérie, 3 yiswiyen ɣer 2, d tiyita taqerḥant i tewwi terbaɛt n Lmuludya. Tura Lmuludya ad tkunsunṭri f championnat bac ur s-tettruḥ ara. Ma la JSK truḥ-as la Ligue des Champions africaine, truḥ, la Coupe d'Algérie truḥ. Yeggra-d championnat gar le podium, neɣ imahat le risque la relégation, ma yella ur terbeḥ ara, ma yella txeṣṣer, akken txeṣṣer les matchs-ines dakini, neɣ les points txeṣṣer dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ilaq vraiment ad d-terr iman-is, ad d-tuɣal mliḥ, mulac terwi, mulac terwi, tebberwi. Voilà, d aya ad d-iniɣ kan ɣef la JSK ass-agi, bɣiɣ ad xedmeɣ direct akini, rien que bac ad d-nawi akka ciṭuḥ ɣef la JSK, le match uzekka ad yaɛer, xaṭer Paradou kkaten lmeǧhud-nsen, atnad Paradou, tarbaɛt n Paradou, attan deg umkan wis 14. Muqlet le classement, attan deg umkan wis 14, 17 tnuqqiḍin, yernu turar 19 temliliyin, lmeɛna tesɛa sin les matchs en retard, tezmer ad tsellek iman-is di la position akini, 14e place, ɣef wayakini ad texdem lmeǧhud-is bac ad tawi un bon résultat di Tizi Uzzu. Ɣef wayakini ad taɛer temlilit gar la JSK akked Paradou. Donc, voilà les paramètres n temlilit akini. Tamezwarut, timlilit ad d-tili dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ɣef 10 n yiḍ, d Remḍan. Est-ce que les supporters ad ɛefsen ɣef wulawen-nsen, ad ruḥen ad walin tarbaɛt, xas texdem de mauvais résultats auparavant, donc ils sont déçus, ur ttruḥun ara s waṭas imahat. Est-ce que ad ɛefsen ad ruḥen ad ḥeḍren i temlilit-agi neɣ xaṭi? Rnu-yas d tarbaɛt n la JSK diɣen, ma yerzu le public ar dinna, yella l'élément n l'arbitrage, Buxalfa. Buxalfa, neḍmeɛ ad yexdem un match honnête i snat trebbuyaɛ, am la JSK am Paradou, que le meilleur gagne, c'est tout, ilaq ad telḥu akka. Teẓram timlilit iɛeddan gar Lmuludya akked JSK, anda imfaragen kksen-as le but i Meḥyus, c'est un but, ilmezwir nwiɣ nekkini c'est un hors-jeu. Taggara iban-d belli c'est pas un hors-jeu. Nekk personnellement nwiɣ c'est un hors-jeu. Taggara, ziɣ-nni iban-d, imi nwala akkit les actions, la loi du foot, akken tt-id-sfehmen imusnawen n football, iban-d belli non, uraren l'action d lɛali-tt, ṣṣeḥḥa, u le but i d-yewwi Meḥyus yecbeḥ, akken t-id-yewwi, yewwi-t-id pratiquement akka à la Madjer, akka Madjer. Akka Madjer, akka teẓram, di Porto i d-yewwi le but, la finale, une compétition européenne, la finale de la Ligue des Champions européens i d-icebba Rebbi. Netta yetturar imir di Porto, d ayen i t-yerran mbeɛd mucaɛ mliḥ, Madjer. Meḥyus yewwi-d le but am winna, yecbeḥ ɣaya. Mi nnan-ak, c'est le début l'action, anda ad yili Mesɛudi, nnan-ak kra. Nnan-t-id akkagi, nnan-ak Mesɛudi i yellan légèrement en hors-jeu. Donc c'est le début de l'action, mačči la fin de l'action. U l'arbitre ur yessifel ara. L'arbitre de touche niqal ur yessifel ara. Donc la VAR i d-yessinyalin belli, voilà, ataya yella l'hors-jeu, kksen-as i la JSK un but tout fait, tili terbeḥ la JSK dinna timlilit. Ruḥ tura fhem-itt, u attakini ad s-nini ma tfehmemt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ taneɛzit tafsut, wakini ad wen-tt-id-qqareɣ daymen, tikkelt ar tayeḍ, ad wen-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ tanɛezzit tafsut, lmeɛna-s fhem ya lfahem. Voilà d acu i bɣiɣ ad s-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i akkagi. Ad d-uɣaleɣ kan ɣef wayen i d-yellan, ɣef wayen i d-yellan tameddit akini, yewwet-d webruri, yewwet-d webruri dakini di Tizi Wezzu, d acu ur yeṭṭif ara. Ur yeṭṭif ara, yetbeɛ-d cwiya tasmuḍi, umbeɛd yewwet-d ugeffur akken itlaqa, yessebzag imdanen, yeṭṭenneg, annat, même iberdan ččuren, ččuren d ayennat, akkagi ččuren d aman i ileḥḥun. Donc yuɣal-d ugeffur, ncallah d ayen lɛali ɛla kulli ḥal. D acu nniḍen, balak ad d-fakkeɣ kan ɣef kra les informations. Les informations, tamezwarut, ad d-awiɣ ɣef, amek i s-qqaren, idles, llan aṭas n leqdicat i d-yettilin, ama deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ama d kra n lewtalat dakini i Tizi Wezzu, llan wid diɣenni i ixeddmen timeɣriwin deg yiḍ, u diɣenni di la salle yellan deg Iɛeẓẓugen diɣenni, ttilin-d uɛeẓẓer s ccna. Voilà, d acu ara d-iniɣ, balak, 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 acu awen-d-iniɣ, awen-d-yessawalen. Ah. Azul, aslama, awen-d-yessawalen. Aql-i direct, ah. Ah, direct. Ah, oui. Wacu le sujet? Ɣef la JSK akked Paradou, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tura iɛedda lbus n JSK dagi, centre-ville. D acu? Lɣaci. Amek? Lbus n JSK. Lbus n JSK, ah? Lbus ččan-d yemken lfaḍur neɣ d Ččan-d lfaḍur. Eh, parce que la xdita ni d ad ruḥen ar stade ad xedmen les entraînements. Eh ben, très bien, c'est une bonne information. Thank you. Voilà, tura iɛedda dagi rond-point. Thank you very much. Voilà. Ah, tura ad ifak le direct, ah, ma yella kra ad d-iniɣ, tura ad fakeɣ direct. Tura saliɣ. Ah? Tani truḥ deg-sent a wlidi. Akka. Ima ad d-tuɣal, ima ad d-tuɣal. Anda ṣṣer? Ah, JSK meskint, agad Rebbi, tuẓam ussan-agi neɣ ẓer ara. Ṭṭmeɛ ad beɛliha. Ncallah ad terbeḥ, ncallah ad terbeḥ. Ncallah. Tura, nekk ula ma tabaɛeɣ JSK, ẓriɣ ara kulci. Nekk nniɣ-as, deg ṣṣbeḥ ttɛawadeɣ-d ayen d-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ tanɛezzit tafsut. Voilà. Exactement, d ayen akk i nefhem ula d nekkni. Voilà. Aïe, d'accord. Bonne journée. Ah, bah, ṣaḥit, merci. Merci, merci, ṣaḥit, tanemmirt-ik. Merci. Tanemmirt i wakk ad d-issawlen. Bon, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Wezzu. Akka i d-tettwalim dakini. Tura fukken ttarawiḥ di temdint n Tizi Wezzu, taẓallit-nni i xeddmen di Remḍan. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.